A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv hnangv haaix nor, yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx hoqc taux ndo wuov Giduc mienh nyei hmuangv doic orqc. Mbuo mangc gaax, m'sieqv dongh ninh mbuo jiez gorn funx, jiez gorn hnamv, jiez gorn oix sienv ninh mbuo nyei cai-doix, ninh mbuo se oix zuqc haaix nyungc mienh? Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv. Zanc nor mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 用心. 用心 naaic mbuo gorngv longc hnyouv, fai maaih deix mbuo gorngv taux hnyouv naaic, mbuo Mienh aengx maaih joux ninh mbuo gorngv fim orqc, benx fim se gu'nyuoz wuov norm dorngx fai mbu'ndongx wuov norm dorngx. Se mbuo gorngv longc hnyouv fai 用心 se dongh wuov joux waac oc. Mienh muoz-doic aac, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz dangh mbuo manc-manc aengx daaux nqaang daaih liuz aeqv, gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc orqc. Cuotv seix gengh haih cuotv duqv horpc, cuotv duqv horpc cingx daaih duqv meih. Caux yie mbuo dorng jienv jaax, zoux mienh se yie maiv jangx nangh, ndorm zinh nziouv muonz yie gengh buangh ei. Dorng jaax gengh haih dorngx duqv horpc, yie buangv hnyouv a'hneiv longx meih, bun yie za'gengh baengh orn, yaac bun yie yietc liuz hnamv meih. Meih hiuv nyei fai yie gengh gorngv zaqc, ih zanc mbuo dorng jienv jaax, gu'nguaaz mbuo yaac maaih aqv, yaac maaih gong mbuo yaac maiv zinh nyaanh. Mingh taux haaix yaac duqv meih nitv faatv yiem yie hnyouv hnamv, hnamv meih ganh hnangv. Tin-Hungh gengh se zeiz duqv horpc, zeiz maiv dorngx, zeiz meih puix yie. Yiem naaiv jiex mingh wuov douc, tov Ziouv tengx mbuo yietc seix jangx laangh haih zoux i hmuangv yiem ih hnoi jiex mingh. Ih zanc zeiz meih puix yie. Yiem naaiv jiex mingh wuov douc, tov Ziouv tengx mbuo yietc seix njang-laangc haih zoux i hmuangv yiem ih hnoi jiex mingh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux m'sieqv dorn fai sieqv dorn yaang, dongh ninh mbuo jiez gorn hnamv taux oix maaih gorngv waac mienh, fai oix duqv yietc dauh m'jangc daaih benx mbuo nyei gorngv waac nyei mienh fai benx mbuo hnamv nyei wuov nyungc dorn. Ninh mbuo jiez gorn hnangv haaix nor mangc, hnangv haaix nor hnamv. Naaiv yie mangc daaih nor, ei naaiv nyei hnyangx-jeiv norm nziex, norm baav dorngx nyei mienh naaiv zungv nziex zoux maa ndaangc mingh, beiv mbuo mv hiuv zoux maa zoux gux oc. Weic zuqc yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz-doic nor, nzengc-nzengc lunx nyei mbuo maaih jaa, mbuo zungv dorng jaa lauh aqv orqc. Mv baac se naaiv ninh mbuo zaah cuotv daaih se yiem jangv nyei dorngx fai yiem domh mungv doqc sou nyei mienh lorz haaix, ninh mbuo se hnangv nor bun nqoi daaih bun mbuo hiuv deix, zoux diqv dien qorng fai zoux diqv dien bun mbuo mangc jienv deix hnangv. Ninh mv zeiz gorngv ei jienv mbuo gorngv nyei yietc zungv ziouc hnangv nor cuotv daaih zien nzengc, se mv zeiz. Nyungc baav ninh peux diqv dien nyei orqc, ninh mv fih hnangv nzengc. Mv baac se mbuo mangc gaax doix nyei fai maiv doix wuov nyungc wuov hnangv. Nor gorngv taux m'sieqv dorn fai sieqv dorn, sieqv dorn yaang, mbuo jiez gorn mbuo nyei sin zaangc hlo jienv mingh, mbuo nyei hnyouv yaac tiuv, mbuo nyei nziaamv lorz haaix, mbuo nyei mbungv lorz haaix, ziex nyungc ninh goiv yienc jienv mingh. Yiem faix nyei ziangh hoc taux mbuo benx sieqv, ninh mbuo yiem 16 hnyangx jiez gorn gorngv mingh orqc, gorngv mingh wuov douc, gorngv taux 25 hnyangx. Hnangv naaic yie se daaih gorngv, 16 hnyangx ninh mbuo kuv jangx jiez gorn funx benx sieqv fai sieqv dorn yaang. Mv baac maaih deix mienh muoz zungv nziex zoux maa mi'aqv, zoux auv mi'aqv. Weic naaiv nor mv benx haaix nyungc mbuo muangx jienv mingh, weic bun mbuo hiuv duqv orqc. Nor gorngv m'sieqv dorn naaic da'faanh hnyangx-jeiv taux 16 hnyangx nyei dorngx, ninh mbuo jiez gorn mangc, mangc wuov m'jangc dorn, jiez gorn mangc houc saeng, ninh mbuo oix ginv dauh daaih caux ninh mbuo benx longx nyei doic yaac caux ninh gorngv waac laanh a'hneiv laanh nyei wuov nyungc wuov. Ninh mbuo jiez gorn mangc aqv, haaix dauh ni dongh wuov mangc daaih yaauc nyei, mbuo oix nyei yaac puix mbuo nyei wuov nyungc mienh. Naaiv se 16 hnyangx oc. Se gorngv 17 hnyangx ni, 17 hnyangx naaic ninh mbuo gorngv, ninh mbuo jiez gorn hnamv taux oix duqv m'jangc dorn henv nyei, ziangh daaih hlo nyei, hlang nyei, baeqc diqv dien nyei, liuz yietv mangc daaih haaix jangx zoux ninh mbuo nyei bieiv duqv nyei wuov nyungc wuov orqc, ninh mbuo oix hnangv nor. Se gorngv aengx mingh taux 19 hnyangx, 19 hnyangx naaic mbuo oix duqv dongh waac mienh gauh gox diqv dien mbuo, mv baac mv gox camv, mv baac se wuonv nyei, dingc nyei, benx domh mienh nyei. Mbuo yietv mangc se mv zeiz hnangv fu'jueiv nor wuov nyungc mienh wuov. Naaiv m'sieqv dorn da'faanh taux 19 hnyangx nor ninh mbuo oix duqv wuov nyungc mienh caux ninh mbuo zoux doic. Liuz se gorngv mingh taux 20 hnyangx ni, 20 hnyangx se mbuo oix duqv mienh dongh waac hnangv domh mienh nor, haih hnamv, haih hnamv duqv gaux longc, hnamv duqv tong. Mv zuqc maaih mienh zanc-zanc daaih mbuox, mv zuqc maaih mienh zanc-zanc njaaux ninh, mv baac ninh hiuv nyei, ninh ganh haih hnamv nyei wuov nyungc wuov. Mbuo mienh naaic da'faanh duqv haih hnamv nyei mienh nor, gengh tengx duqv mbuo camv haic orqc. Mv zuqc nyungc-nyungc mbuo nuqv, mv zuqc gorngv nzengc. Se gorngv haih hnamv nyei mienh nor hnangv deix nor, haaix nyungc yaac zuqc meih gorngv, meih mv gorngv ninh yaac mv buatc, ninh yaac mv hiuv. Mv baac naaiv m'sieqv dorn da'faanh taux 20 hnyangx, ninh mbuo duqv nyungc mienh. Mingh taux 21 hnyangx, mv zuqc ninh mbuo oix duqv wuov mienh hnyouv dingc nyei mienh, hnyouv maiv camv nor maah. Mv zeiz gorngv hnyouv camv gau jiex naaiv jiex wuov nduov mienh, ninh mbuo qiemx zuqc mv nyungc m'jangc dorn. Se hnamv haaix dauh za'gengh hnamv dingc yietc laanh mienh hnangv, mbuo mv jiex mingh jiex daaih. Liuz ninh mbuo gorngv taux, zanc a'jang mbuo gorngv taux 21 hnyangx naaic ninh mbuo qiemx zuqc fai oix ndau wuov doqc sou hlang nyei mienh, doqc yiem domh horqc dorngh nyei mienh liuz, ziangh daaih nzueic nyei, zorng-zuqv daaih yietc za'gengh yietv mangc hnangv gengh nzueic nyei horpc hnyouv nyei. Ninh mbuo oix hnangv nor. Mv baac mingh taux 22 hnyangx ninh mbuo qiemx zuqc mienh za'gengh hnyouv zunv hnyouv dingc nyei mangc jienv nduqc laanh mienh hnamv hnangv wuov nyungc waac oc. Liuz mingh taux 23 hnyangx, naaiv hoc ninh mbuo qiemx zuqc mienh suonc nyei, maaih hnyouv korv-lienh mienh nyei, qiemx zuqc naaiv nyungc m'jangc dorn. Ninh mbuo oix m'jangc dorn maaih hnyouv mau, hnyouv korv-lienh mienh, hnyouv suonc, suonc zingh suonc eix nyei wuov nyungc m'jangc dorn. Taux 24 hnyangx ni, 24 hnyangx se ninh zoux haaix nyungc za'gengh zoux, yaac oix mienh ndau wuov zoux gong zoux haaix nyungc naaic za'gengh zoux mv jiuv a'nziaauc. Liuz yaac mv zeiz gorngv aav dangh youx mi'aqv. Zoux dien haaix nyungc lauh deix fih hnangv nyei zoux dangh camv hnoi deix yaac gorngv youx mi'aqv. Ninh mbuo se mv oix hnangv nor. Ninh mbuo oix bun mienh za'gengh nyiemc zien nyei zoux, zoux haaix nyungc za'gengh oix zuqc hnangv domh mienh aqv. Mv baac se gorngv yietv buangv 25 hnyangx faaux mingh, ninh mbuo gorngv taux m'sieqv dorn naaic yiem taux fai benx sieqv, zoux sieqv taux 25 hnyangx nor, dongh a'jang gorngv daaih nyei yietc zungv naaic ninh mbuo bungx guangc aqv. Norm hoc naaiv mv zuqc gorngv oix zuqc maaih dauh nzueic nyei, ziangh daaih hlang nyei, baeqc nyei, oix zuqc longc ndau wuov nzueic nyei, yietv mangc mba'biei hoz mba'biei jieqv nyei nzueic nyei, fai oix longc mienh gauh hlang mbuo, oix longc mienh haih hnamv, oix longc mienh ziangh duqv longx, oix longc mienh hnyouv zunv, oix longc mienh suonc mienh, fai oix longc mienh zoux haaix nyungc za'gengh zoux nyei mienh. Mv deix yietc zungv naaiv ninh bungx guangc mi'aqv. Liuz nzunc ninh ganh hnamv, haaix dauh yaac duqv nyei, da'faanh maaih hnyouv oix dorng jaa. Mbuo duqv jiex nyei fai? Yie hnamv daaih jiex zei-guoqv nyei mienh norm nziex mbuo mv nangc yiem duqv ndongc naaiv lauh nor mbuo mv jangx taux. Mv baac yie hnamv daaih maaih camv norm dorngx, camv norm guoqv nyei mienh, ninh mbuo doqc sou, doqc duqv sou ziangx yaac daaih hnyangx-jeiv daaih ndongc mv norm hoc aqv, 20 lengh deix. Zinh ndaangc mbuo gorngv oix duqv mv nyungc mienh, oix longc mv nyungc dorn. Ih zanc ziangh hoc jiex jienv mingh, jiex jienv mingh, taux mbuo 25 hnyangx, mbuo haiz mbuo yaac gox aqv. Mbuo buatc siang nyei wuov baan mienh yaac hlo aqv. Ziex dauh zoux mbuo nyei nziex. Ih zanc ninh mbuo zungv caux mbuo fih mbaengc, fai ninh mbuo yaac benx sieqv dorn-yaang daaih nzueic nyei. Mbuo haiz mbuo ganh gox mi'aqv. Mv nzunc nor mbuo zinh naaic haaix jangx mv gorngv haaix nyungc camv haaix nyungc waac. Mbuo zinh naaic gorngv, haaix dauh duqv nyei, da'faanh maaih hnyouv oix dorng jaa, mv zuqc hnamv, mv zuqc benx gorngv-waac mienh ndaangc, mv zuqc buatc ndaangc. Da'faanh gorngv meih maaih hnyouv oix longc, bun domh mienh daaih gorngv yaac duqv nyei, gorngv baac mbuo ziouc mbenc hnaangx aqv. Zeiz nyei fai? Yie hnamv daaih maaih camv dauh m'sieqv dorn hnangv nor funx nyei. Da'faanh haaix dauh gaamv duqv daaih caux yie gorngv waac, haaix dauh gaamv duqv gorngv ninh maaih hnyouv oix caux yie dorng jaa, mv zuqc gorngv gorngv ninh hnamv fai maiv hnamv, mv baac yie laengz caux ninh dorng jaa duqv nyei. Naaiv se mbuo hnyangx-jeiv zoux bun mbuo huaang, zoux bun mbuo haiz maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc zorqv guangc liuz aengx zoux yietc nyungc dongh mbuo haih zoux duqv nyei orqc. Se gorngv mbuo oix nyei jauv, hnangv jiex daaih mbuo gorngv maaih deix mienh fiev jienv, maaih deix mienh mv fiev mv baac ninh mbuo yiem hnyouv jangx jienv. Dongh naaiv deix jauv naaiv, haih dorh daaih longc nzengc duqv nyei fai? Hnangv nor, hnangv ninh mbuo zaah cuotv daaih nyei naaiv mv baac longc nzengc mv duqv orqc. Jiez gorn ninh mbuo gorngv oix zuqc hnangv nor, oix zuqc hnangv wuov nor. Mv baac yietv lauh daaih, mbuo ganh yaac gox daaih, mbuo mv gunv aqv, mv benx haaix nyungc, haaix dauh yaac duqv nyei. Naaiv se mbuo mienh hnamv nyei jauv ninh tiuv jienv mingh. Liuz mbuo daaih mangc taux ginv cai fai ginv auv-nqox nyei jauv, m'jangc ginv m'sieqv, m'sieqv ginv m'jangc nyei jauv orqc. Ninh mbuo ginv mbuo nyei cai-doix, mbuo zuqc jangx taux hnyangx-jeiv. Jiex daaih mbuo yaac gorngv taux hnyangx-jeiv yaac longc jienv nyei. Mbuo gorngv taux mv gunv m'jangc gauh gox fai m'sieqv gauh gox, mv baac mv horpc zuqc gauh gox jiex ndaangc 5 hnyangx, bun ninh leih, leih mv bun ninh gauh go fai gauh lauh 5 hnyangx. Naaiv se weih fatv nyei, yaac longc duqv nyei. Mbuo mangc daaih yaac se Mv maaih haaix norm dorngx mienh yietv mangc ziouc gorngv, Ov, mv daaih gauh gox, mv daaih gauh lunx nyungc wuov orqc. Weic zuqc hnyangx-jeiv ninh leih mv nangc go. Liuz nor gorngv taux m'sieqv dorn, mbuo mv horpc zuqc gox jiex ndaangc. Se gorngv mbuo gox jiex ndaangc mingh nor, dieh hnoi mbuo nyei sin zaangc maaih baengc. Liuz dieh hnoi mbuo zoux ziex nyungc naaic mbuo nyei sin zaangc gengh hei jienv njiec nor, mbuo dorh gu'nguaaz lo haaix yaac duqv dorh. Zoux maa naaic gengh kouv nyei, weic zuqc dangh mbuo gox daaih, mbuo nyei noic, mbuo nyei qaqv mv hnangv zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc. La'gorngv m'sieqv dorn yiem 20 mingh taux 30 hnyangx gu'nyuoz naaic, benx ndau waac dorng jaa se horpc jiex nyei ziangh hoc aqv. Horpc jiex ziangh hoc se yiem 21 mingh taux 30, dongh mv douc nyei hnyangx-jeiv se mbuo zoux maa yaac zoux duqv, zoux auv yaac zoux duqv, gong mbuo yaac zoux jienv aqv. Mv baac mv horpc zuqc bun ninh jiex ndaangc 35 hnyangx. Se gorngv jiex ndaangc mingh nor, weic gox mi'aqv. Weic zuqc ih zanc naaiv ziex dauh doqc sou ziangx liuz, doqc sou dorng liuz nyei mienh se mv haih maaih gu'nguaaz weic zuqc mbuo hnyangx-jeiv camv. Liuz m'jangc ni, m'jangc nyei hnyangx-jeiv se yiem haaix norm ziangh hoc? Nor gorngv m'jangc dorn se yiem 25 mingh taux 35 hnyangx, se benx ndau waac horpc zuqc maaih jaa nyei ziangh hoc aqv. Weic zuqc norm hoc naaiv, se gorngv mbuo doqc sou yaac doqc ziangx aqv. Se gorngv mbuo zoux gong mbuo yaac zoux daaih, mbuo yaac maaih deix mbuo ganh nyei buonc aqv, haih goux mangc mbuo ganh, yaac haih goux mangc mbuo nyei hmuangv doic. Mv baac mv horpc zuqc bun ninh jiex ndaangc 40 hnyangx. Se gorngv taux 40 hnyangx nor, mbuo yaac za'gengh gox aqv. Qaqv yaac njiec, baengc yaac cuotv. Liuz aav dangh se gorngv maaih fu'jueiv, mbuo yaac mv maaih noic dorh. Mbuo lunx nyei ziangh hoc se mbuo nyei qaqv henv, lungh muonz guangc deix njormh jaax mbuo yaac mv benx nyungc. Jiex mingh jiex daaih, aav dangh ndoqv dangh jiez sin, aav dangh ngamv, aav dangh mbaapv, zoux haaix nyungc mbuo yaac haih zoux duqv. Mv baac mbuo yietv gox daaih naaiv, mbu'njormh mv gaux yaac haih mau mv maaih qaqv. Dangh fu'jueiv nzaeqc deix mbuo yaac haih mv maaih noic. Weic naaiv, nor gorngv mbuox mbuo, mv dungx bun ninh gox jiex ndaangc. Se gorngv gox jiex ndaangc naaiv nor, mbuo maaih guaax nyei jauv kouv, mbuo nyei sin zaangc yaac hei daaih yaac kouv. Hnangv nor camv nyungc jauv dongh mbuo horpc zuqc hiuv nyei se bun ninh yiem mv douc ziangh hoc se gauh longx jiex wuov nyungc wuov. Liuz gorngv taux sou nzaangc nyei jauv, se gorngv mbuo m'jangc dorn mienh doqc sou gauh hlang se gauh yaauc, weic zuqc mbuo doqc sou hlang daaih mbuo haih zoux gong, mbuo haih lorz uix mbuo nyei auv-jueiv duqv. Mv baac se gorngv m'sieqv dorn doqc sou gauh hlang nor, nziex haih zoux bun mbuo maaih ziex nyungc la'nyauv nyei sic, haih maaih mbuo mv baengh orn nyei jauv. Weic zuqc m'sieqv dorn doqc sou hlang, aav dangh ninh zoux gong nyei jauv yaac aengx ganh nyungc. Liuz nor zoux mingh zoux daaih mbuo se naaic mbuo zoux nyei gong se naaic haaix jangx nzapc nzor mi'aqv. Zoux bun mbuo se naaic maiv nangc maaih noic, zoux bun mbuo haih maaih guaix nyei waac. Dangh mienh yietv mangc, mienh yaac hec duqv mangc piex m'jangc dorn, liuz taaih m'sieqv dorn. Aav dangh sieqv dorn ganh yaac hec duqv taaih mbuo ganh, weic zuqc mbuo doqc sou gauh hlang, mbuo zoux gong gauh longx, mbuo nyei nyaanh hlaax gauh hlo, mbuo haih maaih waac gorngv orqc. Liuz fai maaih deix mbuo fih hnangv nyei doqc daaih fih ndongc nyei, aengx juangc norm dorngx zoux gong, zoux mingh zoux daaih, mbuo i hmuangv ganh maaih waac, mbuo ganh maaih waac nzaeng, liuz mbuo ganh yaac haih youx, mv oix mingh zoux gong. Yiem biauv yaac juangc jienv biauv yiem, mingh zoux gong yaac juangc norm dorngx zoux. Naaiv ndoqc gorngv norm dorngx naaic, za'gengh zien nyei. I hmuangv mienh mv dungx juangc yietc norm dorngx zoux gong. I hmuangv mienh mv dungx juangc yietc norm dorngx hoqc sou. Liuz ninh mbuo gorngv i hmuangv mienh mv dungx, se gorngv auv oix hoqc cie mv dungx bun nqox njaaux. Nqox oix hiuv haaix nyungc yaac mv horpc zuqc bun auv njaaux, weic zuqc dangh laaix mbuo njaaux nyei jauv naaiv zoux bun mbuo ziang naaic nzaeng cuotv jaax daaih. Mbuo oix hoqc waac, mbuo hoqc haaix nyungc, yietc dauh mingh norm dorngx hoqc gauh yaauc jiex. Liuz maaih deix mienh gorngv, ninh mbuo i hmuangv naaic se yiem lunx nyei doqc sou nyei ziangh hoc, juangc jienv yietc norm horqc dorngh, juangc jienv yietc norm dorngx daaih dongh wuov baan. Doqc sou nyei ziangh hoc hnamv haic, oix longc, mv baac longc jienv nzunc naaiv youx. Haih youx gau wuov dauh mienh, weic zuqc mbuo lunx nyei mbuo daaih caux ninh yiem taux ih zanc naaic zoux bun mbuo haiz yiem yiem za'naaic naaic haiz youx gormx laanh mienh wuov nyungc wuov. Ninh mbuo ziang naaic aengx oix mingh lorz ganh dauh. Ninh mbuo gorngv hnangv nor yaac maaih nyei. Se gorngv mbuo mv dungx zanc-zanc hnoi zanc-zanc juangc jienv yiem nor, maaih diuc mv baac yaauc nyei orqc, mv zoux bun mbuo laanh youx laanh. Fai mbuo caux mbuo doic gorngv waac, dangh ninh haiz muangx mv bieqc m'normh, ninh haiz camv bieqc daaih gorngv mbuo. Fai dangh mbuo buatc ninh zoux haaix nyungc, mbuo mangc mv bieqc m'zing, mbuo yaac mv oix mangc. Hnangv nor nor, zoux gong nyei dorngx se bun nqoi yietc daaih norm dorngx se gauh yaauc jiex orqc. Cuotv liuz mbuo doqc sou nyei jauv, zoux gong nyei jauv, aengx gorngv taux mbuo nyei biauv zinh nyaanh nyei jauv, oix zuqc bun ninh leih maiv nangc go. Se gorngv maaih dauh benx butv-zoih mbuov, maaih dauh benx mienh jomc mienh, naaiv ninh ba'laqc leih go jiex ndaangc, mbuo maiv haih juangc jienv lomh nzoih ceix fai laanh taaih laanh. Mv baac mbuo haih maaih gorngv doqc mienh, liuz mbuo yaac maiv taaih mienh, mbuo yaac mv maaih hnyouv zorngh mienh, liuz mv maaih hnyouv daix mienh. Se gorngv mbuo oix ginv mbuo nyei cai, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo leih mv go nyei fih hnangv nyei fai fih ndongc nyei, nor mbuo gauh mv nangc maaih dorngx nzaeng. Hnangv naaic hnyangx-jeiv mbuo ginv daaih yaac mv bun ninh leih go jiex ndaangc, maaih dauh lunx gau, maaih dauh gox gau. Mingh taux haaix mienh gaav laaic zoux gorngv naaic benx maa, mingh taux haaix mienh gaav laaic zoux gorngv naaic benx die. Lauh deix mbuo ziouc maaih ziex nyungc dongh waac mbuo oix zuqc haiz, oix zuqc muangx, liuz mbuo ganh aengx dorh daaih nzaeng. Mbuo nyei sou nzaangc nyei jauv, mbuo hoqc nyei jauv, yaac zuqc bun ninh leih mv go. Liuz aeqv, da'faanh dorn haih doqc duqv gauh hlang se gauh yaauc, weic mbuo zoux gong nyei jauv, lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv ninh gauh tengx duqv zuqc hmuangv doic. Liuz yaac zuqc simv jienv i hmuangv se mv dungx mingh juangc nyungc gong zoux. Aav dangh mbuo haih maaih dorngx nzaeng, nzaeng liuz nor yaac mv maaih haaix dauh tengx mbuo gorngv duqv sung aqv orqc. Maaih nyungc se gorngv taux mbuo i bung nyei zinh nyaanh oix zuqc bun ninh leih mv go nyei, weic mbuo haih juangc jienv, haih juangc jorm, juangc namx. Maaih haaix nyungc laanh tengx duqv zuqc laanh, mbuo yaac mv mangc piex wuov dauh, yaac mv gorngv doqc wuov dauh, weic zuqc wuov dauh gauh kouv mbuo. Mbuo mv bangc norm hoc zoux bun ninh haiz ninh ganh zanc wuov nyungc wuov. Liuz mbuo hiuv duqv nyei mienh yaac zuqc caux mbuo leih mv go. Se gorngv maaih dauh butv zoih ninh hiuv duqv nyei mienh, kungx benx butv zoih mbuov hnangv, jomc wuov dauh ziang naaic haiz nyaiv, haiz kouv, mv oix mingh wuic zuangx, a'duqv lorz lui-houx puix mienh, a'duqv lorz waac caux mienh gorngv, weic zuqc mbuo hiuv nyei jauv mv fih hnangv. Liuz aengx gorngv taux mbuo i bung domh mienh, mbuo yaac zuqc bun ninh mv duqv nangc leih go jiex ndaangc, fai ba'laqc mv fih hnangv jiex ndaangc. Se gorngv benx butv zoih mienh maaih dauh aeqv, yietc hnoi zornc duqv ziex cin ziex waanc, maaih dauh yietc hnoi zornc mv duqv yietc norm, zornc mv duqv mbu'ziex ziepc, mv mbu'ziex baeqv. Naaiv yaac haih zoux bun mbuo haaix jangx maaih dorngx nzaeng, maaih dorngx beiv. Mbuo haiz jiex nyei fai? Maaih deix mbuo ganh i hmuangv nzaeng jaax, mv baac nzaeng mingh nzaeng daaih, ziouc haiz mingh gorngv taux cing-jaa, gorngv taux luoqc bungh, gorngv mbuo m'deix mienh, mbuo m'zuangv mienh, mbuo m'ndui mienh, fai daaih dongh mbuo m'deix mienh, naaiv mbuo nyei mienh. Hnangv nor nor zoux bun muoz-doic laanh caux laanh yaac mv haih benx kuv doic, weic zuqc laanh nqemh jienv laanh. Weic naaiv jaa-ndaangc mbuo oix ginv nyei ziangh hoc mbuo zuqc funx ndaangc, hiuv nzengc. Mv zeiz taux ziangh hoc yiem jienv haiz domh pien mbaiv wuov, haiz ba'laqc mv doix jiex ndaangc mbuo za'gengh zengv kouv nyei. Tov Ziouv yaac tengx jienv bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo horpc zuqc ginv haaix dauh mienh fai haaix laanh mienh, weic zuqc se gorngv mbuo mv mangc naaiv, mbuo kungx hnamv gorngv, yie mv gunv lorqc, yie longc ninh dorn, yie longc dauh dorn zoux nyei nqox hnangv. Wuov deix naaic sueih binc ninh, mbuo mv haih sueih binc oc. Mbuo yietv dorng jienv jaa, mienh nyei muoz-doic, daaih benx mbuo muoz-doic, mbuo nyei cien yaac dorngx ninh mbuo nyei cien. Mbuo jangx duqv Lu^te nyei fai? Lu^te se mv zeiz Yiutai Mienh, ninh benx Janx, Mv baac ninh maaih hnyouv hnamv haic ninh nyei maa-buoc. Ninh maa-buoc heuc ninh nzuonx aqv, ninh yaac mv kangv nzuonx. Mv gunv nqox mv yiem, mv baac ninh corc aengx oix gan jienv ninh maa-buoc mingh. Ninh maa-buoc heuc ninh nzuonx caux domh mienh yiem, ninh mv nzuonx. Ninh nyiemv yaac qam jienv ninh maa-buoc mv bungx guangc. Za'gengh ceuv gau ninh maa-buoc mv haih fungc zoux, oix zuqc bun ninh gan jienv mingh. Ninh gorngv mbuox ninh nyei maa mv dungx hnangv nor gorngv, weic zuqc maa mingh haaix, ninh yaac oix gan jienv ninh maa mingh. Maa nyei muoz-doic yaac dorngx ninh muoz-doic. Maa nyei cien-ceqv yaac dorngx ninh cien-ceqv. Maa daic haaix, ninh yaac caux ninh maa yietc ndui biopv. Longc jienv jiex ninh gorngv, maa nyei Tin-Hungh yaac benx ninh nyei Tin-Hungh. Mbuo mienh naaic yietv dorng jaa, mbuo i hmuangv mienh oix zuqc benx jouh, dongh waac haih dorh mbuo mingh taux i bung domh mienh muoz-doic, mingh taux cien-ceqv, mingh taux nqa'haav nyei mienh. Ziex dauh mienh mbuo mv maaih cien, mv baac laaix mv dauh longc jienv mv dauh, mbuo zinh naaic aengx funx mv bung nyei cien daaih aengx maaih ziex norm dorngx bun mbuo haih nyiemc duqv cien nyei. Liuz bun mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, ninh nyei mienh ninh yaac hnamv, mbuo nyei mbuo yaac hnamv. Weic naaiv mbuo mv dungx mv hoqc taux mv deix jauv liuz taux ziangh hoc longc jienv liuz mbuo nqemh. Mbuo hemx mbuo nyei nqox mv gaux, liemh ninh nyei domh mienh diex maac hemx, liemh ninh nyei ong-gux hemx, aav dangh aengx liemh ninh nyei gorx-doic hemx. Se gorngv hnangv nor, mbuo nyei hmuangv doic hnangv haaix nor haih aengv Ziouv njang-laangc bun mienh buatc Ziouv? Dangh yietc joux i joux, kungx guaix mv bung nyei domh mienh hnangv, guaix ninh mbuo jomc, guaix ninh mbuo ga'naanh, guaix ninh mbuo hngongx. Se gorngv mbuo mv hiuv deix jauv ndaangc, mbuo dingc caux mv dauh dorng jaa, nqa'haav hingv aengx maaih ziex nyungc gan jienv daaih, dongh mbuo zungv hnamv mv taux, hnamv mv zaaic nyei jauv. Mienh muoz-doic, tov Ziouv tengx mbuo, mv dungx bun mbuo benx naaic nyungc mienh, mv baac bun mbuo benx ndau wuov, mbuo mangc liuz nyungc-nyungc, mbuo corngh liuz aqv, mbuo hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor, liuz mbuo ziouc buangv hnyouv buangv eix nyei weic dorng daaih taaih Ziouv yaac ceng Ziouv, bun muoz-doic i bung zungv a'hneiv njien-youh nyei, mv maaih haaix norm dorngx kuangx zuqc ninh mbuo nyei hnyouv nyungc wuov orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo nyei ziangh hoc ih hnoi nyei nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.